Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni akka tettwalim d lemsemmen. Yerna ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, d ṣṣifa-ines ara wen-d-imlen. Dagi-ni xedmeɣ awren n beɣliya, n agrodiv, i xedmeɣ la fine, d arqaq. Tebɛet-iyi-d acu s-rniɣ. Rniɣ-as, dagi-ni xedmeɣ 2 kilu n wewren, rnu-yas snat tɣenǧawin n la farine. Dagi-ni xedmeɣ snat tɣenǧawin. Akka, c'est juste dagi ɛemreɣ-d kan, akkagi nekk ɛini mizani. Rniɣ-as taɣenǧawt n sskeṛ, ur tettaččar ara, mseḥet-tt akkagi, txedmem-as lmelḥ, teslexsem-tt s waman, ǧǧiɣ-t deg ufrijidir toute la nuit. Azekka-nni ṣṣbeḥ mi t-id-ddmeɣ, déjà akkagi ad tafem yarek, surtout dɣa ma d la fine, yettɣima yetɛedda. Arket ciṭṭuḥ, deggret-tt akkagi ciṭṭuḥ, ma tufam-t iqqur, ma tufam-t iqqur, nekkini selxaseɣ-t s taɣert. Rnu-as akka ciṭ n waman, ttarakeɣ-t. Win yesɛan apitra, ad t-yerr daxel upitra, walit amek ara wen-d-iffeɣ, ha. Ur ssilqiqet ara tibunyin-nwen, xedmet-tt akk akkagi d tibunyin akk, c'est des petites boules akkagi-ni. Nekk ḥemmleɣ ad tent-qerṣeɣ akk akkagi ɣef le plan de travail bac kan ad tent-qeɛdeɣ, ad d-ffɣent lisa ma yack-itent. Xedmet-tent akkagi daxel uplaṭu, teṭṭfem ciṭṭuḥ n zzit deg yiftassen-nwen, sɛeddit-as akk akkagi di leryuf, bac akkenni ad qqiment kan akkenni tɛeddant. Xedmeɣ-as, ɣummeɣ-t, obligé ɣummet-tt, neɣ mulac ad yecqlulef, surtout mi ara yili akkagi yeḥma ciṭ lḥal. Dagi ṭṭfeɣ zzit, zzit nekkini xeddmeɣ un mélange gar zzit uzemmur, zzit n sangon, ur wen-skiddibeɣ ara. Lekdeb ula wumi-t, nneṣ nneṣ. Imir-nni, walit-tt tura la façon, dagi ṭṭfeɣ le papier cuisson yahna, le papier cuisson yahna, xemmeɣ-t 28 sur 28. Walit la façon amek ara tettjebdem lemsemmen. Walit, mačči ad tjebdem yiwen uxesmar, ad tuɣalem ad tjebdem uxesmar nniḍen, ala. Ur d-ttekkset ara ifettasen-nwen, walit la façon amek. Après, simala d-teddawarem akkagini, d leryuf-nni kan ara tettjebdem. Après, dagini, mačči tullas yiwwas ara tiḥfiḍemt, deg yiwwas ara tiḥfiḍemt lemsemmen. Ula d nekk asmi bdiɣ ur ssineɣ ara. Ur neskiddib ara, ulac win yessnen. Umeɛna, simmal ad xeddmeɣ, yiwwas ad yexṣer, yiwwas ad yeɛwej, yiwwas ad d-iffeɣ yeɛwej akka, yiwwas akkagi, yiwwas yesɛa taftut, yiwwas yesɛa taqejjiḥt. Kul yiwwas amek ara d-iffeɣ, mais après, alḥemdulillah. En plus, tura akkagi, tani, alḥemdulillah, yella le papier cuisson-yagini, mi txedmeḍ, yetɛedda. Isem-is lemsemmen-agini d win tuɣalin, d tiririt, parce que c'est une commande dagini i xedmeɣ, isem-is d tin tririt, d lemsemmen, ccɣel ad terra. Walit tura xedmeɣ tiɛeqqaqin-agi, walit amek ad d-ittcufu. Mi ara d-icuf akka lemsemmen, teẓram, d ttewḥid. Xilla ay d-iqqaren yettɣar-iyi, atan fkiɣ-awen-d la solution. Mi ara wen-yettɣar, xedmet-as ciṭuḥ n la farine. Après la farine, après en plus daɣ mi ara t-id-tetteksem akkagi, ur t-ttaǧǧat ara akken ad yecqlulef akkenni. Ṭṭfet abeḥnuq akkagi azedgan, yecqa-ken d ayen ad yames, après tessardem-t s waman yeḥman, ad tettarram-tent daxel, ad qqiment d tileɣwayin tɛeddent. Dagini ddmeɣ-d tabunit nniḍen di, jebdeɣ-tt, walit tinna n daxel amek i d-teffeɣ, walit-tt kan. Tarqiqt, ad s-tiniḍ d lmaṣṣa. D lmaṣṣa n ccemma. Walit-tt amek i s-id-xedmeɣ, ad tt-id-ɣelqeɣ diɣen takit. Walit-iyi-d tura amek rnuɣ ttjebdeɣ leryuf-nni. Ha, mi ara tt-id-xedmeɣ akka hna, rnuɣ ttjebdeɣ-ten, kkateɣ-ten akkagi ciṭṭuḥ. Ẓer amek timsemment ur tt-tettafeḍ ara yakk, walit. Ha. Timsemment, timsemment, ilaq nekk ḥemmleɣ timsemment, quand même, ur tettirqiq ara mliḥ mliḥ, ad tuzur akkagi ciṭṭuḥ, am akkagini, walit amek i d-tcufu. Init-iyi-d kan ma d lemsemmen wagi n ṣṣeḥ neɣ ala. Ihi, ssarameɣ teɛǧeb-awen la vidéo-yagini. Aǧu tura d-wwi yeɛni tagini, ad wen-d-zakneɣ, ad wen-d-gezmeɣ, normalement gezmeɣ-d yiwet à la fin. Wellah ma ẓriɣ, arǧu tura qqimet yid-i ad twalim. Lṭug acu ara d-wwi ad wen-d-xedmeɣ, di leɛnaya-twen, partajit-iyi les vidéos, ǧǧet-iyi-d j'aime, walit-tt ata gezmeɣ-tt-id, walit kan, ǧǧet-iyi-d commentaire, a bbeḥna, ad terǧuɣ.